Parlamentu Nasionál aprova ho unanimidade proposta rezolusaun númeru 45/6, adezaun Repúblika Timor-Leste ba Akordu Komprensivu ASEAN kona-ba investimentu, ACIA, ho nia respetivu protokolu haat. Segunda-feira ne'e Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária, deputadu sira aprova unanimidade, ne'ebé ho votus a favór 64, abstensaun no kontra zero, ba proposta rezolusaun númeru 45/6, adezaun Timor-Leste ba Akordu Komprensivu ASEAN kona-ba investimentu, ACIA, ho nia respetivu protokolu haat. No durante diskusaun Parlamentu Nasionál fó apoiu totál ba programa adezaun Timor-Leste ba ASEAN. No bankada parlamentár sira rekomenda ba governu atu tau atensaun ba área prioritáriu sira, liuliu investimentu iha rai-laran, salvaguarda ekonomia, kontrolu iha setór agrikultura, peska no seluk tan, hodi halo preparasaun di'ak hodi kompete ho nasaun membru sira seluk. Ha'u-nia preokupasaun ne'e, ha'u halai liu ba relatóriu paresér númeru 1. Iha ne'ebé mak iha terseiru parágrafu ne'e, ohin ha'u-nia vise-ministra mós esplika to'o ona kona-ba ita Timor-Leste, mós ita tenke aprezenta ita-nia lista ne'ebé hodi submete, ita-nia lista nasionál sira, kona liuliu haree ba ita-nia relatóriu ita-nia be globál de investimentu ba ASEAN ne'e. I maibé ha'u la haree lista sira haat tanba ha'u preokupa, ha'u konkorda ho ita-boot katak se ita ko'alia kona-ba be investimentu globál ne'e, ita mós tenke tau atensaun uitoan ba ita-nia nasaun Timor-Leste ne'ebé maka ita-nia parte investimentu ne'e ita sei hetan hela, ita sei frakeza hela uitoan iha parte balu. Iha ne'e hatete katak Timor-Leste ita submete tiha ona ita-nia lista salvaguarda ba interese nasionál ne'e, ita submete tiha ona, só ke ha'u la haree nia lista ne'e ne'e. Ha'u hanoin tanba ne'e halai liu investimentu karik, depois ita-boot sira bele fó hela lista ne'e kópia ba ami, liuliu ami komisaun C, tanba halai ba investimentu, halai ba ekonómiku, ami bele hetan lista ne'e di'ak liután. Ha'u hanoin husi ha'u manerik, maibé la presiza fó agora, iha tempu tuirmai mak fó mós ami la iha problema, maibé ha'u fó hanoin mós katak MNEK tenke servisu ho liña ministeriál sira seluk para bele halo advokasia ka share mós liuliu ita iha hasoru barak problema investimentu no problema rai nian. Ne'e ami sempre iha audiénsia, ami sempre rona hela problema rai nian, la iha investimentu ne'e problema boot. Depois, hanesan ita dehan Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonomia mós tenke iha relasaun di'ak, MPRM, no sira liña ministeriál sira ne'e mós ita-boot sira mensiona tiha ona iha lista. Tantu investimentu globál ne'e, ita kuandu adere ona, la kleur tan be governu lori investór, investór sira mai iha ita-nia. Bele identifika took ita-nia rezerva saida, saida mak ita iha, atu hodi atende be investór sira husi rai-liur. Liga ba rejime de rezervas iha artigu 9, só ke ohin ha'u buka aneksu iha ne'e la iha. Komisaun la aneksu be dokumentu ne'e, para ita bele halo rasiosíniu ne'e. Ne'ebé di'ak liu ministra ou prezidente komisaun B bele esplika ita-nia lista de rezervas, liga ho rejime de rezervas, artigu 9. Ne'ebé ita pertense ba ita-nia kompeténsia. Tuir fila fali, atu bele hatete katak bankada Partidu Demokrátiku fó apoiu totál ba programa adezaun ba ASEAN, tanba karik lakohi tempu badak ita tenke tama duni. Maibé ami rekomenda hela ba governu, presiza mós tau atensaun no tau prioridade ba área poténsia sira, área prioritária sira, atu nune'e ita mós bele prepara an di'ak hodi halo kompetisaun ho ita-nia nasaun viziñu sira. Se lae ita tama tiha ASEAN, ita la prepara an di'ak, maka hakarak lakohi ita-nia importasaun la iha, só esportasaun mai de'it. Adezaun ida-ne'e maka liuhusi pasu estratéjiku ida tan ba integrasaun kompletu Timor-Leste iha ASEAN. Ne'e ASEAN nia objetivu maka atu promove ambiente investimentu ne'ebé klaru, previzivel no favoravel, hodi fasilita fluxu kapitál, teknolojia no koñesimentu entre membru sira. Maibé, Señora Prezidente, Señora Vise-Ministra, ita-nia adezaun tenke akompaña ho reflesaun krítika no preparasaun interna ne'ebé di'ak. Importante atu garante katak ida, lei investimentu nasionál tenke armoniza ho padraun rejionál. Segundu, setór estratéjiku sira hanesan agrikultura, enerjia no rekursu naturál tenke proteje husi esploitasaun la justu. Terseiru, empreza ki'ik no média iha oportunidade loos iha espasu ekonómiku foun ida-ne'e. Liga ho rekomendasaun sira-ne'e, Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena Rangel afirma, kuaze ministériu hotu hola parte iha setór hotu, iha pilár ekonomia, sosiokulturál, polítika, seguransa, inklui kontrolu ba investimentu, no daudaun ne'e governu prepara ona planu estratéjiku ba pós-adezaun. Hola parte iha prosesu ida-ne'e. Iha balu hola parte iha grupu de traballu ba pilár ekonomia nian, balu ba sosiokulturál nian, balu ba polítika seguransa nian. Sosiokulturál, mais ou menus ita iha kedas ajénsia, liñas ministeriais sira por volta de 15, sira bolu sectoral bodies. Ba ekonomia mós hanesan ne'e, lubuk ida envolve iha laran, no mós ba polítika seguransa. Ba ekonomia nian rasik, pertenente ba akordu ne'ebé ohin ita lori mai, ami lori mai. Iha audiénsia públika ho Komisaun B, reprezentante hotu-hotu partisipa. Husi liñas ministeriais ne'ebé ke no fim, sira mak sai hanesan atu implementa akordu sira-ne'e, hotu-hotu partisipa i fó sira-nia hanoin ba kada kompromisu ne'ebé ke ita hato'o husi atu sai Estadu membru foun ba ASEAN. Sira-nia opiniaun i envolve iha negosiasoens ne'ebé ke la'o iha tempu naruk. Para ohin ita chega até finál ida-ne'e atu aprova ona akordu ida-ne'e, tanba envolve ona negosiasoens lubuk ida i asegura katak ita-nia interese nasionál aseguradu. I atu mós hatete katak governu preparadu até depois de ita finaliza tiha hotu ona negosiasoens sira-ne'e, to'o ona faze finál, iha semana kotuk, kuarta-feira semana kotuk, ita husi Ministériu Negósiu Estranjeiru, hanesan ministériu ne'ebé koordena adezaun, ne'ebé obviamente hotu-hotu envolve iha laran. Iha semana kotuk, iha Konsellu de Ministrus aprova, rona mós aprezentasaun husi ekipa kona-ba ita-nia planu pós-adezaun. Kobre husi parte pilár tolu ne'e hotu. Obviamente, todan liután ba iha asuntu ekonómiku nian, tanba ita hotu a par katak asuntu sira-ne'e mak iha pezu todan uitoan, liuliu ezatamente responde kedas ba preokupasoens sira ne'ebé ohin loron ita aprezenta iha ne'e. Portantu, Timor-Leste sei sai membru plenu ba ASEAN iha loron 26 fulan Outubru, tinan 2025 ne'e iha Malázia. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.